Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Dimans, le 25 Zanvye 2026. E dabor, annou vwar ki annan dan bilten tanto. Dan bilten tanto, nou vwar kot dimoun i kapab al anrezistre ouswa enspekte rezis voter apartir Mardi, le 27 Zanvye. Liniversite Sesel in konmans fer renovasyon lo son batiman ki baze Anse Royale. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz in lans son kalandriye pour lannen 2026. Nou vwar bann detay bilten aprezan. Rezis voter pour lenspeksyon e lanrezistreman pour 2026 in fini ouver. Sa prosedir lenspeksyon i en rekomandasyon anba seksyon 8 dan Lalwa Eleksyon ki fer ki avan ki rezis voter i sertifye le 31 Mars tou le lannen, i bezwen pas atraver sa prosedir lenspeksyon. Sa lannen, rezis voter pe ouver pour lenspeksyon e lanrezistreman apartir le 27 Zanvye ziska le 13 Fevriye. Sa bann sant pou ouver depi 9 er bomaten ziska 5 er apremidi. Bann sant pour enspekte lalis voter pou fer dan bann rezyon. Zot pou kot headquarters Komisyon Eleksyon Mont Fleuri e dan bann biro ladministrasyon distrik Anse Etoile, Rivière Anglaise, Saint Louis, Anse Boileau, Cascade, Au Cap, Takamaka, La Digue, Grand Anse Praslin e Baie Sainte Anne Praslin. Sa prosedir lenspeksyon li menm li, i permet bann voter ki'n fer okenn tranzaksyon pour zot vin enspekte sa rezis e asire ki zot detay in efektye, or zot sanzman in efektye ladan. Par egzanp, sa zenn ki'n anrezistre, i kapab, i vini, i enspekte pour li fer sir ki son non in aparet dan sa rezis. Sa i avan ki rezis sertifye le 31 Mars. E i en prosedir ki ganny fer tou le lannen. Tou le konmansman lannen, i ganny fer pour kapab selman permet bann dimoun fer zot lenspeksyon. Me selman, i pa vedir ki i zis bann ki'n fer tranzaksyon ki kapab fer sa. Nenport ki dimoun, tou dimoun ki lo rezis voter, i kapab enspekte zot bann detay lo rezis e fer sir ki tou keksoz i oke avan ki rezis sertifye. Dernyen vote ki'n fer 2025, i annan bokou dimoun ki dir ki zot non ti lo lalis voter, me selman ler zot in ariv dan stasyon pour vote, zot in vwar ki zot non pa ti lo lalis. Ki mannyer in arive sa? Si par egzanp, letan bann dimoun i annan ki'n al dan stasyon, bann electoral officer definitivman in ganny kontak avek nou pour sa. Me lamazorite sa bann dimoun, letan nou gete, nou re-go back lo rezis 2020 ki ti servi pour eleksyon, sa bann dimoun zot non pa ti aparet lo rezis 2020. Ki fer ki kanmenm zot in dir zot ti vote 2020, i pa korek, akoz si ou non pa lo la, then ou pa kapab ou'n vote 2020. I annan menm dimoun ki letan ki nou'n re-go back dan bann rezis, menm avan sa, i annan zot ki zot non pa feature lo rezis voter. Kekfwa zot ti lo la, bann depi avan menm, but menm letan ou al ziska lo 2015, 2016, i annan ki pa feature lo sa rezis voter. E depi, i enportan mansyonnen ki depi ler ki nou'n erit sa rezis 2019, sel dimoun ki nou tire lo rezis voter, sel detay ki nou tire lo la, i detay bann dimoun ki'n mor. Sa i lenformasyon ki nou gannyen from civil status, ki nou servi pour nou kapab retir bann dimoun ki'n mor. Pour anrezistre konman en voter, en dimoun i bezwen zwenn bann kriter ki'n etabli anba Lalwa Eleksyon. Pour sa prosedir lenspeksyon li menm li, parey i ganny preskri anba Lalwa Eleksyon, en dimoun i bezwen vin avek son kart idantite nasyonal ouswa son paspor. Me selman parey pour en dimoun ki vin fer koreksyon, en dimoun ki'n marye, or ki'n divorse, or ki'n sanz son non, i bezwen vin avek son birth certificate, or sertifika maryaz, ouswa zot papye divors. Oke, okenn dokiman, bann sertifika ki pe montre nou sa koreksyon, zot bezwen vin avek zot kart idantite ouswa zot paspor. Oke, sa i pour bann dimoun ki pe vin fer zot tranzaksyon, koreksyon. Me selman pour en dimoun ki pe vin fer en transfer, ouswa en zenn ki'n ganny 18 an pe vin anrezistre, la zot bezwen vin avek zis zot kart idantite ouswa zot paspor pour nou kapab fer zot prosedir. Me selman, i enportan pour mansyonnen osi ki letan ki ou fer, ou'n soumet ou laplikasyon, i annan son bann lezot prosedir ki swiv. Par egzanp, en dimoun ki'n anrezistre, en dimoun, let's say, in vin Sesel, in ganny son 3 mwan, in vin, ladan sa lenspeksyon, i pe vin anrezistre. Si sa dimoun i konnen i pe ale, let's say, dan ankor 2 semenn, i les nou konnen, akoz nou bezwen fer vizit verifikasyon. Sa vizit verifikasyon i pour bann dimoun ki pe anrezistre for first time voter, bann ki natiralize, bann ki'n retourn dan pei, osi bann ki pe fer transfer. Nou bezwen fer sa vizit verifikasyon, i en kriter anba lalwa eleksyon ki nou bezwen swiv. E letan en dimoun isi i konnen i pe travel, i zis enform sa zofisye, be mon pe vwayaze tel dat, pour nou kapab speed up nou prosedir pour asire ki tou keksoz i mars byen. Zis pour note, dimoun sorti dan nenport distrik elektoral atraver pei i kapab al fer zot lenspeksyon oubyen lanrezistreman e lezot tranzaksyon kot nenport sa bann sant lenspeksyon ziska le 13 Fevriye. Sesel i obzerv premye lazournen oranz pour sa lannen, kot i zwenn kanpanny mondyal Unite pour met lafen avek vyolans kont fanm e reafirm son langazman nasyonal pour elimin tou form vyolans kont fanm ek fiy. Dan son mesaz, Minis pour Zafer Sosyal, Lafanmir e Egalite, Pamela Charlette, i dir ki sa lazournen, obzerve le 25 Zanvye toulezan, i fer rapel ki bann tel vyolans i reste en defi serye drwa imen, sosyal e devlopman. Mesaz Minis Charlette i dir ki kouler oranz i senboliz lespwar pour en lavenir san vyolans, lafreyer ek diskriminasyon. I soulinny bann lenpak sa kalite vyolans lo lasante fizik e mantal, ledikasyon, partisipasyon ekonomik e egalite atraver bann zenerasyon, an notan ki i afebli bann fanmir, kominote e devlopman nasyonal. I met lanfaz lo rol krisyal bann zonm ek garson konman bann alye pour met o defi bann norm danzere e promouvwar bann relasyon respektab. Konman premye zour oranz dan lannen, an obzervan sa lazournen, i siport bann zefor prevansyon, proteksyon e sipor sirvivan, anmenmtan ki i osi ankouraz refleksyon avan Lazournen Enternasyonal bann Fanm. Minister Zafer Sosyal, Lafanmir ek Egalite i reafirm son langazman pour travay avek bann partner e kominote e i demann tou dimoun pour met oranz, koze, siport bann sirvivan e pran responsabilite partaze pour batir en lavenir san vyolans. Liniversite Sesel pe fer serten travay renovasyon lo son batiman ki baze Anse Royale. Se gouvernman Sesel ki pe finans sa proze ki pou kout 10 milyon roupi e se Lazans Lenfrastriktir ki pe siperviz sa proze. Depi sa semenn, Liniversite Sesel in konmans fer serten renovasyon lo son batiman. Renovasyon pou enkli dan twalet, laklas e lezot son bann biro administratif. Dapre Vis Sanselye Liniversite Sesel, Joel Perrault, sa renovasyon i irzan, prenon kont bann diferan problenm avek lenfrastriktir sa batiman. Parey zot konnen, sa batiman i ti ganny fer depi 1983. E toultan i annan bann renovasyon ki ganny fer pti a pti. Me la, i annan bann major renovasyon ki neseser. Par egzanp, bann student toilets ki irzan pour ganny aranze. Nou annan bann bout nou bann fasad ki annan bann bout concrete ki parfwa i kapab tonbe. Nou annan nou roof ki problematik akoz, par egzanp, kot nou annan nou bann laklas, kot nou annan nou bann biro pour nou bann staff, i kapab koule parfwa, e sa osi i annan en problenm pour nou bann materyo, lekipman elektronik. Even kot auditorium, kot nou servi, i osi annan en problenm roof, i annan plizyer bann lezot pti problenm. Nou napa lespas osi, par egzanp, pour staff sirtou, nou napa ase bann laklas. Se gouvernman ki pe finans sa proze e i pou kout anviron 10 milyon roupi. Lazans Lenfrastriktir SIA pe siperviz sa proze. Pour le moman, se lakonpannyen konstriksyon Grafa Builders ki pe fer sa renovasyon. Liniversite pou kontinyen avek son servis malgre sa travay renovasyon. Pour travay anvil plito Mont Fleuri, nou annan en lot campus Mont Fleuri, so nou pe move pa mal keksoz Mont Fleuri. Me osi depandan louvraz ki nou bann dimoun i fer, zot pou travay from home, remotely. Koumsa nou kapab donn en loportinite bann kontrakter fer zot louvraz en pti pe pli an sekirite. Bann leson osi, nou pou fer Mont Fleuri oubyen nou pou fer online. Apre nou osi annan Manchester Theatre pour lenstan la, sa lot teat. Nou hope ki nou kapab servi li pour nou bann gran group. Me nou pe osi espere ki nou kapab ganny lasistans, posibleman CEDAW ki o bor nou, oubyen nou pou sey apros site osi, si nou bezwen laklas pli gran pour sa bann de trwa mwan. Me selman nou, nou pe aranze ki nou loperasyon i kontinyen. Renovasyon lo batiman Liniversite Sesel i ekspekte terminen dan 5 a 6 mwan. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, SFRSA, in selebre lansman son kalandriye pour sa lannen dan en seremoni ki'n fer kot Galeri Nasyonal pour la. Sa kalandriye i annan 12 desen ki'n ganny selekte pandan en konpetisyon desinen ki SFRSA ti'n organize an Avril 2025 pour bann zanfan lekol primer dan rezyon santral. Tenm sa konpetisyon ti The Fire Service in the Eyes and Mind of a Child. Sa konpetisyon ti enn parmi en seri aktivite ki zot ti'n organize pour Lazournen Mondyal pour Servis Tenny Dife an 2025. Sa 12 etidyan ki zot desen in ganny selekte konman meyer e ki'n ganny en plas dan sa kalandriye i sorti lekol Plaisance, Mont Fleuri, La Rosière ek Perseverance Primer. Christy Mondon, sorti lekol Perseverance Primer, i enn parmi bann ganyan. Zot in kit kastrol lo cooker, lezot dife partou in pran, tou dimoun pe kriye, zot in call fire brigade pour vin tenyen. Ler ou mazin firefighter, kwa ki vin dan ou lespri? Mon mazin zot, zot pe tenny keksoz partou, zot pe ed zot kanmarad. Zofisye Relasyon Piblik kot SFRSA, Terence Anfi, in fer resorti ki zot in servi sa loportinite pour fer sa kalandriye ganny servi konman en zouti edikasyonnel, pa zis pour sansibiliz piblik, me pour osi enspir bann zanfan pour konsider sa karyer e pour kontinyen devlop zot pasyon dan lar. Manrmay zot kontan ilistre bann keksoz ki zot fer, e anmenmtan nou anvi konnen ki manrmay, mannyer zot vwar firemen zot menm dan zot prop perspektiv pour zot, dan zot lizye, e atraver la zot in kapab met sa konman en desen pour eksprim, pour vwar ki mannyer zot vwar fire service or bann firefighters. Mwan menm mon ase enpresyonnen avek sa bann desen ki nou'n gannyen. Pour sa lannen ki pe vini, nou pou kontinyen avek sa bann kalite aktivite edikasyonnel akoz nou anvi promot fire safety dan lakominote e atraver avek zanfan, i fason pli meyer osi pour kapab pas sa bann ledikasyon avek manrmay e zot osi kapab share avek paran ler zot ariv kot lakour, e sa i pou en aktivite ki pou kontinyen. Sak sa bann etidyan in osi ganny rekonpanse avek en kopi sa kalandriye dan prezans Minis pour Homeland Security and Civil Affairs, James Camille. Nigel Henry, ki ti enn bann manm ziri responsab pour swazir sa 12 desen, i dir ki menm si zot in bezwen swazir zis 12 ganyan, i satisfe avek lakantite soumisyon ki zot in resevwar. Pour nou montre kote kot safety i vin ladan, kwa ki nou krwar en firefighter i fer, i pa zis tenny dife, en. E bann zanfan in kapab vwar tou sa bann pti eleman, mon krwar zot in fer ase resers pour zot kapab vin avek diferan tablo. I annan ki tousan pour montre pour dir ki mannyer zanfan i kapab mazin en tel fenomenn ki en firefighter pe fer. E ti annan en kantite travay, sa pa ditou, en kantite. I annan zanfan ki'n submit trwa oubyen kat. I annan lekol ki'n vin avek manman plis ki 30, 40. Mon kontan sa pti group, kat lekol ki'n pran par, mon kontan. Me selman mon montre pour dir laparese la mère de tous les vices, ler i annan en konpetisyon nasyonal, mon krwar tou lekol i devret fer en zefor. Mon krwar la i devret zwe en gran rol dan devlopman lekol e devlopman en zanfan. Msye Henry in osi dir ki sa linisyativ pour servi lar pour sansibiliz piblik lo bann size enportan tel ki servis tenny dife ek sovtaz i enn ki merit kontinyen. Sis zenn Seselwa i dan Lenn an se moman, pe pran par dan en progranm lesanz enternasyonal pour bann zenn. Se O Komiser Lenn Sesel ki'n fasilit sa partisipasyon sa group zenn an kolaborasyon avek Minister Zafer Etranzer ek Dyaspora. Sa group ti kit Sesel le 14 Zanvye e ekspekte retournen sa Zedi. Sis manm Brigad Lazenes dan Konsey Nasyonal pour Lazenes pe reprezant Sesel dan Lenn dan kad en progranm lesanz vize ver ranforsi korperasyon lazenes ek lyen kiltirel ant Sesel ek Lenn. Se Konsey Nasyonal pour Lazenes, SNYC, ki'n swazir sa group etidyan. Sa bann zenn pe partisip dan en seri aktivite edikasyonnel e kiltirel. Pandan zot sezour Lenn, sa group in vizit diferan landrwa, enkli bann vizit dan lavil istorik Agra, sit memoryal lager India Gate e plizyer mize. Zot in osi asiste bann progranm kiltirel lo leritaz ek tradisyon Lenn. Depi ler mon'n ariv isi, tou keksoz in deroul ase oke. Mon'n ganny sans zwenn avek diferan zenn from diferan pei. And so far, so good. En pe ki ou'n aprann ziska la? Mon'n aprann diferan kiltir, lo kote manze, lo kote fason ki fer keksoz, e mannyer zot fer zot aktivite dan zot pei konpare avek pour nou. Super nice and i annan en ta history, as you can see here. Sa bann dimoun in kree sa landrwa avek zis ros. And basically, sa ki deryer mwan, i pli gran building an ros ki in deza kree dan lemonn antye. So, very amazing. Parey zot kapab vwar, tou moun zot menm, zot i napa mo pour dekrir mannyer i annan zot labote. Parey mon kapab dir, keksoz ki nou war lo medya sosyal avek realite totalman diferan. Sa progranm lesanz in organize atraver Wo Komiser Lenn an partenarya avek Minister Zafer Etranzer ek Dyaspora, avek bi promouvwar konprenezon mityel e korperasyon parmi bann zenn. Responsab relasyon piblik ek kominikasyon kot SNYC, Marie Melaru, i dir ki sa progranm i enportan dan devlopman lazenes. Apard bann vizit osi, zot annan bann rankont avek bann dimoun ase kle ki responsab progranm, zot menm annan bann meetings avek lunch avek Prime Minister, par egzanp, zot annan rankont avek nou anbasadris ki laba India. Sa bann tel lesanz i enportan, i byen ki nou bann zenn osi anler i ganny sa loportinite pour zot kapab al vwar bann fason fer, sirtou zot sa group zenn, zot dan en progranm ki ase enportan, bann brigades, kot zot vreman aktif dan lakominote, e zot a kapab ganny en pti pe sa partaz konesans, lesanz, konn en pti pe fason fer ki sa bann dimoun i fer laba, e zot ava kapab osi vin partaz sa dan zot kominote ler zot tournen. Sa sis partisipan i ekspekte retourn Sesel le 29 Zanvye avek konesans kiltirel, leksperyans ek souvenir ki pou kontribye pozitivman dan zot kominote. E nouvel spor aprezan. Dan foutbol, lekip Light Star i konn selman son dezyenm viktwar dan Absa Premier League sa sezon. Yer sa lekip sorti Praslin i fer viktwar enportan lo lekip baze Anse Aux Pins, Saint Michel, lo skor 2 gol lo 1. Light Stars i mont wityenm apre sa viktwar. Li Saint Michel ki li osi pe konn en sezon difisil, i desann nevyenm apre gout son senkyenm defet dan lig. Lekip Saint Michel e lekip Light Stars, de lekip ki pa pe fer ase byen ziska prezan sa sezon, ti antre dan sa match avek bi rod en viktwar pour aranz en pe zot pozisyon lo klasman Absa Premier League. Light Stars an ble ti pran en pe kontrol boner dan match, kot la zot ti sa lekip pli ofansiv. Dan 11yenm minit zwe lo sant Valdo pour Rene Kester, shot Esther ti tro fasil pour bat keeper Joshua Vangadasamy dan gol Saint Michel. En minit apre, ler ki Saint Michel i perdi posesyon boul, pas Rafizi ti parfe pour Renick, ki li fer sir sa fwa si, boul i fini dan file pour fer skor vin 1-0. Dan 20yenm minit zwe, Saint Michel pou ganny pini pour en dezyenm fwa, pas keeper Vangadasamy i fini direk dan lipye Valdo, ki li met boul dan en gol vid pour fer skor vin 2-0. Saint Michel ki ti'n vwar zot de gol deryer ti konmans kree bann sans danzere pour sey redwir skor lo zoli cross la par Raphaël Cécile, Kennedy zis war li pa kapab fer kontak ek boul. Dan 39yenm minit zwe, Saint Michel pou gannyen sa gol ki zot ti pe rode. Tou ti konmans lo corner leve par Eli Sofa, boul ti tonm pour Kevin Tom Machika, ki li son shot i ganny tire par keeper Lijano Brioche, Henin Soa i reakte pli vit lo rebound, i met boul dan gol. La sa premye 45 minit zwe ti termin lo skor 2 gol lo 1 pour Light Stars. Dan dezyenm lanmwatye, St Michel ti vin sa lekip pli ofansiv, kot la zot ti pe rod sa gol ki ti pou met zot egal dan sa match. De lot kote, Light Stars, zot bann atak ti vin plis lo bann kontratak dan sa lanmwatye. Dan 50yenm minit, shot tape par Henin Soa, i fors keeper Brioche fer en bon parad dan gol pour tir boul. 2 minit apre, sa lekip an ble i reponn, shot Carlos i fini akote gol. St Michel ki ti antre dan sa match wityenm lo klasman, 3 pwen devan zot oponan dan sa match, ti kontinyen lager pour rod sa lot gol pour egaliz skor. Dan 75yenm minit, lo zoli cross par Kennedy, Kevin Tommy war son lesey avek latet, fini drwat lo keeper Brioche. Light Stars i fer sir zot reste solid dan defans e anpes St Michel skor en lot gol ek zot. La sa lekip Pralinwa i tenir pour fer viktwar dir, 2 gol lo 1 lo St Michel. En viktwar ki fer sa lekip baze Pralen mont par lao St Michel dan wityenm pozisyon avek 8 pwen, kot la zot annan en pli bon diferans gol ki sa lekip baze Anse aux Pins ki desann nevyenm lo menm kantite pwen. Mon krwar premye half, performans in bos, kan dan bann 35yenm minit nou'n desann en pe. Menm dezyenm half osi nou'n desann konpletman. Lo dernyen petet 5 minit nou'n akseler en pe. Sa mon krwar i annan pour fer avek petet kantite letan ki nou'n asize. I normal, nou pa'n zwe bokou test match, mon krwar zis enn. La nou travay se pour fer fason pour nou tir lekip kot i ete, parski nou konnen lannen pase nou fer tre byen, be la nou war nou dan en sitiasyon. Nou pe reste ansanm konman en group, mon vreman satisfe, mon mannyer ankor fer mon konfyans. Mon lobzektif se travay, fer sir ki Light Stars i reste dan premye divizyon. Lo kote performans St Michel, i pa performans St Michel. Konmsi i annan en kantite keksoz pour nou fer ankor ki zwer fodre i konsyan pour dir ou bezwen train pour ou kapab donn en bon performans. Me nou vwar pour dir dan sa zenerasyon foutboler, toultan mon pou repete, nou ankor pe zwe pour nou, pa pour sa lekip. E lekip i avan, nou pe zwe, ler nou met en triko la, fodre nou annan respe pour sa lekip. Me mon ankor pe vwar, mon annan serten zwer ki sadly, i pa fasil pour ranplas vitman mannyer window i ete, ki ankor pe zwe pour zot personnelman. Me sa rezilta i montre pour dir, be listen, fodre ou fer en pe plis zefor lo ou menm. Ebyen, sa nouvel spor in anmenn nou a lafen sa bilten. Bonswar, mersi pour ou ki'n swiv. Bonswar.